talosaga, Leiataua i Taua, Faleata, Iosefa, ia le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Tapenaga o le 100 Tausaga o Avele. I le itu i uta, ia o lo o soasao atu ai ia le tasi o sui o le Komiti o le Media, ia o tapenaga foi a le 100 tausaga, ia le Afioga foi ia Tunumafono Ken Apui, ia o le Peresetene ia o le Faalapotopotoga o Tama Taimi Tuai ia i totonu o le Laumua o Wellington. Ia o le saofaiga lena ia o lo o sao atu uma nei, ia mo le silafia foi e le mamalu o le media ia e tusa ai o tatou faatalanoaga i lenei aso. Ia e i ai le manatu ia o le a lafo atu i le laulau ia faatasi ai foi ma ni faafesili ia o le mamalu o le tatou media. E i ai le manatu o le a tatou fefaasoaai foi i nisi o faafesili foi ma nisi o mea e fia manino i ai le tatou pitolaau po o faasalalauga. Ia e i ai le manatu ia o le a tatou sagatonu lava le faatalatalanoaga i lenei aso ia i tapenaga a le asosi ia tama tuai, teine tuai, ia aemaise ai o lo o galulue faatasi i lalo o le faamalumaluga o le tatou Kolisi. Ia ma le faaaloalo lava, ia manuia le tatou taimi i lenei taeao. Malie amatalia mai le tolaulau i fuafuaga foi po o tapenaga o lo o fuafua i ai le laulau i le 100 tausaga faamolemole. Ia lea la saunoa atu le Afioga i le Taitaifono, ia o le Afioga i le Pule, amatamea. Ia, o ia lenei laulau, aua foi lenei avanoa taua ua tatou mafuta ai i lenei taeao. Maualuga lava foi le viiga o le Atua, o lea ua tautauina mai lo tatou soifua ma so matou ola, aemaise ai foi o le faagasologa o tiute ma faiva, e pei foi ona sa taumai ai, e ala i le tou auaunaga, matou te avatu ia le agaga faatalofa, susuga i le Pule nei, susuga i le Loia, faaulu o le mafutaga i Wellington, aemaise ai foi o tagata faatauvaa e faafeiloai atu ai ma le agaga faaaloalo sau o le tatou mafutaga i lenei aso. Faafetai. Atonu o lea o le a se i faamanino ma fofola tulaga o le faamoemoe a taeao, o lea ua i ai le fuafuaga pei lava ona matou faailo i tulaga o matou faasalalauga, ia le nofoaga ma le taimi e amata ai, ia, o luma o le tusitala, ia, i tai Malaefatu, ia, o le amatalia le faamoemoe i le itula e 8 i le taeao, ia, seia aulia le itula e 3 i le afiafi. O ia vaega uma, ia, o le a amatalia foi i le sauniga lotu pupuu, ia, sosoo ai foi lea ma se saunoaga a le Susuga i le Pule, ia, ma se molimau foi i lou tagata e tusa ai ma le matou malaga mai mo le soosootauau aua le tapenaina o le faamoemoe, ia, ona faagasolo ai loa lea o fuafuaga o le aso e tusa ai foi ma le aao foai ma le aao mafola foi, ia, o le mamalu o le atunuu, ia, ae faapito augafa lava foi, ia, e i ai foi sa au toavaa mai ma utuvai i le laumua nei, o latou foi sao, ia, e tusa ai ma le faamoemoe. Ia, o le faailoa atu lea ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia la ua saunoa atu le Taitaifono, ia o le mea muamua e lagona lava le fiafia i lenei aso, i le tatou feiloai. O le tala fiafia, ia o lea ua outou faafogafoga foi ma silasila, o lea ua galulue faatasi le Afioga i le Pule ma le ma matou asosi eseese i Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Ia, e opogi lenei pei ona saunoa i ai, ia o si a matou suegatupe muamua lava lea a lea ua tuufaatasi e aoao mai ai ia asosi uma ma le tatou Kolisi. O si a matou vaega muamua lea. E tausaili foi nai seleni aua le 100 tausaga le ia Iuni le tausaga fou. Ia ae malo lava le na faamautu lava ma fiafia o le tatou galulue faatasi, fai faatasi le galuega o lo o i ai nei. Ia manatua outou susuga, ia o leaga o le ulu matua lenei o Kolisi uma i Samoa, o le laumua lenei o Avele, ia 100 tausaga. E le itiiti nei ia tausaga, ae o lea ua taumafai ina ia fai se faailoga i lea tausaga fou. Ia o le ala lena o le tau ua le maā le mativa e aisi atu i le tatou atunuu e fesoasoani mai i le tatou leitio fonu i le Aso Toonai, lea ua fofola atu. Ia o le agaga lena o lo o i ai. Ia pau lava le mea faamautuina o le a galulue faatasi nai asosi foi i Amerika, Australia, ma New Zealand, ma Samoa nei, ia ma Tutuila foi ma Rarotonga, o lo o i ai asosi o lo o omai, Rarotonga ia ma Tokelau. Manatua o le Komisi nei sa sikolasipi mai ai tagata mai Tokelau, Cook Island, ia, o lo o mautu lava le fesootaiga, ia, o lo o galulue faatasi, ia, lea ua matou muamua mai e tapena le faamoemoe mo a taeao. Ia, le tau faapupula atu lena o le tatou mafutaga, aemaise foi o le tatou feiloaiga i lenei taeao. Malo lava. E fia se tino tupe o lo o sailia mai le taimi lenei? E tele, e tele mea le manaomia. Ia, o le mea nei o lea e fuafua i tau galuega ma mea faapena. Ia, a maua se 100,000, o matua tele lena tupe faasoa aua faamoemoe. Ia ae le o, o le mea e o e malosi ia i le Aso Toonai o lea, ae le o faapea o faamatua ai. A o le agaga lena o le faamoemoe, ia, aua le, ona galuega foi o lo o i ai nai isi poloketi, special projects a le aoga a le Kolisi, aemaise foi matou nei o lo o ia e i ai si o matou faamoemoe i le matou fale Samoa lea e fai e tatala foi i le taimi lea o le 100 tausaga i le tausaga fou. Ia e so o se tupe lava, so o se tupe tele lava e manaomia tele. Luma atu i le 100 manaia tele. O le tau la o le galuega o lo o i ai ia ma le faamoemoega o lo o i ai. Ua mautu se polokalame mo le faailoga o le 100 tausaga. O lea ua i ai le fuafuaga ua uma ona faataatia le polokalame mo le tausaga fou. Lea foi la ua uma ona fofoga ia mafutaga taitasi uma, ia e tusa ai ma le nofo silafia, ia ae le gata foi i lena, ia o le latou tapena mai, pei ona i ai le aso ananafi, ia sa usuia le fono i fale nei, sa auai uma ia Peresetene o Asosi taitasi, e pei ona taua e Tulafono, Peresetene Sili, ia o lea ou te i ai, ia o le Peresetene o Niu Silani, ia faapena ma Wellingtone, ia Aukilani, Waikato, ia o Samoa nei, ia ma Rarotonga, ia lea foi ua aumai, ua auai mai ma Amerika, ia lea ua uma ona tufa atu i ai tulaga o le polokalame ma le tapenaga mo le tausaga fou. Pei ona saunoa Tulafono, o ia tulaga uma, ia, e pei ona fesiligia le tulaga o le seleni, ia, o la e la latou mai le po se lilo ua leai se fale Samoa o le aoga. Ia, o lea na ae se tofa i le Komiti, ia atonu ua faatasi ai ma le susuga i le Pule ma le mamalu o faiaoga, ia ua manaomia se toe fausia o se fale Samoa. So o le tino tupe o lea e vaai ai i le taimi nei, ia o se tupe e gafatia ai ia galuega uma, e le gata i le faamanatuina o le 100 tausaga o Kolisi, ia ae faapena foi mo le fausiaina o le fale Samoa, ia ma lona ulutaina. E i ai le talitonuga e oo atu i le ia Iuni, i le aso 12 e faamanatu ai le 100 tausaga, ia ua taatia se tino i tupe, e i ai le talitonuga e tatau ona lava, ia ma tapena ai ia fuafuaga uma. E isi poloketi eseese faka-Samoa o lo o fuafua. taimi nei, e pei na pau ia o vaega o lea e galulue i ai. Ae e tele lava foi nisi o vaega pei ona matou fetufaai ma le susuga i le Pule ma faiaoga o lo o manaomia mo alo ma fanau i le faaleleia o meatotino aua le aoaoina o tupulaga foi i luga i aoga. Ia, o lea e i ai le fuafuaga a faapea e manuia le faamoemoe, ia, o i ina e pei e faasaga agai i ai ia le tulaga o le faamanuiaga lea i le fuafuaga o le 100 tausaga e pei ona i ai le liutilofoni i le aso a taeao. Ma le faaaloalo. O lea ua i ai le fuafuaga o le aso 11 o Iuni, ia, e ae ai i totonu ia le camp. O lea foi camp, o lea ua i ai le faamoemoe e faatasi ai uma i totonu i i ia mafutaga taitasi uma. E le o faamalosia foi le tulaga lena. A i ai nisi o mafutaga e le fia auai, ia e saili lava le avanoa mo le nofoaga. A o le fuafuaga ua i ai, ia e 11, ia tauaofia ia le camp i totonu o le lotoa. Ia 12, ia o le aso lea o le faamanatu ai le 100 tausaga o le aoga. Ia, i ai le fuafuaga e amata ia le sauniga i le savali i tai i le taulaga, ia, oo atu ai lea i luma o le fale o le Malo ma nisi o polokalame e faataunuuina ai. Ia, a maea ia tulaga, ia ona fai mai uma loa lea i inei, o i inei uma lava, ia lea ua faamoemoe e faataunuu ai uma ia fuafuaga uma ma tapenaga o le aso fanau. Lea foi ua uma ona matou faafesootaia nisi o kolisi, ia, e ala i faafiafiaga ma tulaga uma faapena, ia, aemaise ai le umusaina o le Fale Samoa, ia, ma le faamanatuina o le keke o le 100 tausaga i le aso Lulu lea. O le aso Tofi, ia, na o faataatia o le aso taalo lea. Lea ua i ai le komiti latou te fuafuaina ia vaega. Ia, o le po foi lea o le aso Lulu, ia, lea ua ioe le komiti, ia, e saunia ai le koneseti, e auina mai ai ia alo ma tama fanau foi a Avele o e o lo o lautogia i tulaga i taleni eseese, ia, o le a maua ai so latou avanoa e faasoa ai lea po, i le Aso Faraile, ia, o le a tapena i le Aso Tofi, ia, o le a feagai o le aso taalo lea mo mafutaga uma. E lea foi ua uma ona saunia ia le golf competition, ia, ma nisi o tulaga o taaloga eseese e fai ai uma i i le totonu o le lotoa, ia, sosoo loa lea ma le Aso Faraile, ia, o le tapenaina lea o le po tele, o lea se i tausaili e le komiti ia se fale tele, ia, mo le tapenaina o lena vaega. O le Aso Toonai, ia, lea ua i ai le fuafuaga o le aso lea o tafaoga, lea foi ua uma ona i ai le fuafuaga, ia, e saili lava e le mafutaga ia le nofoaga e alu agai i ai le latou tafaoga. E mo le silafia, i le camp lea pei ona ou taua, o lea ua tasi le finagalo o le komiti, e feagai lava ia le asosi ia, ia ma le tausiga o latou. E responsible lava le komiti ia le mafutaga latou ia i tulaga uma lava, e le gata i le tausiga o le tino, ia ae faapena foi i le transport, ia po o le a lava ia activities latou te finagalo e faataunuu, ia e responsible lava tatou i tulaga lena. Ia, oo loa lea i le Aso Sa, ia lea ua i ai le fuafuaga e fai le sauniga lotu i le taeao, valaaulia foi ia aiga uma lava o members taitasi uma, ia, e susu mai ma talaaao mai, a maea le sauniga i le Aso Sa, ia ona fai ai lea o le toalaitele, ia, ma tapunia aloaia ai loa ia le faamoemoe o le 100 tausaga. Ma le faaaloalo. Faamolemole. Po o le a se numera o lo o fuafuaina e auai ai le polokalame? E se tagata e sui mai o sui tuai o le aoga lea e nofo i fafo. O le taimi nei mo le silafia o sini e 48 members la ia. Ou te iloa ia Aukilani o se tulaga foi faapena la i ai. Masalo e mafai ona faavave atu lau tala o se mea e lata i le 400 ia sui e auai mai. Ia, ae o lo o i ai foi ia le mafutaga i inei. ia, masalo foi o se tulaga lena e i ai po o le 48 agai i le 50 i o latou members, ia, o se galuega tele foi feagai ma le susuga i le Pule nei, ia, ma le vasega o faiaoga, ia, mo le tau tapenaina i le faasoasoaina o le accommodations, ia, ma tulaga uma faapena. E pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, ia, o i inei uma lava e camp i ai, ia mafuta taitasi uma. Mo le faalauteleina o le vaega lea, ia, o lo o mautinoa asosi ia tetele i Oketopa. Ia, ae o lo o tatala pea le avanoa i nai isi o lo o mafuta i le Oketopa i a latou vasega ma aua e isi vaega o lo o 80, fai lava le class of 80 ma latou i mafutaga. A o lo o tatala pea le avanoa e auai mai ai aua e le mafai ona tatou taofia lea vaega o lo o fia mafuta mai. Ia ae ona o nisi tulaga e le o i totonu o asosi ia i totonu. Pei foi la Ausetalia, o Ausetalia ma Niu Sila e mamao le nonofo mai ia ma nofoaga, ia o nisi ua le auai mai foi. O lo o mautu foi le mafutaga a faifeau a Avele i Niue Aukilani. Ia la e i lalo lava faamalu a Aukilani latou. Ia, ae ia, ma nisi la o tausaga ia 80, 90, 91 o lo o pea la latou mafutaga o tatala pea le avanoa ina ia auai mai. Ia, lona uiga la o le numera lena, ia lo pe e sili atu i le 400 pe a aumai. Ae talosia ia le taupulega ia lava uma mai. O le tasi vaega e fia faaopoopo atu i le tulaga lea mo le silafia, o le gaoioiga ma le tapenaina o lenei faamoemoe, o lea e tapena lava e asosi taitasi uma, ia ma le susuga i le Pule ma le mamalu o le vasega o faiaoga. E faalauaitele lea faamatalaga, na o members lava o lea e galulue i lalo o asosi nei, ia o lea e aafia i le talanoaina ma le tapenaga o le faamoemoe. Atonu o lea ua outou fakatuukai mai, ia o lea ua tapenaina ia name tags foi lea e aofia uma ai lava ia members o mafutaga taitasi uma, ia atoa ai foi ma officials, ia pei foi ona i ai ia susuga i le Pule ma faiaoga. A o le avanoa ia, ia, e tatala lava le avanoa i e le o auai mai i totonu o asosi taitasi. E le mafai ona matou taofia lena tulaga. Pei ona saunoa Tunumafono, ia, leaga o lea sa utuai i le laua nei, e maua lava la le avanoa e susu mai ai ma talaaao mai, a o totonu o le faagaoioiga o le polokalame, ia, e fitoitonu lava i members, ia, ma asosi taitasi, ia, pei foi ona filifilia ai Komiti mo le faagaoioiga. Ma le faaaloalo. O ai ni tou special guest e auaunaga other than ona o le toe ua afua ona fesiligia ona o le te manatua le faigamalaina o le 50 tausaga o le laumua o le special guest o le tamalii foi lea mai. Yes. Po o le mea e toe malaga mai foi i le faigamalaina o le tausaga. Ia, o le taimi nei, o lea ua i ai le fesootaiga. Lea foi la ua aumai ia le talosaga a Cook Islands e le gata i le auai mai, ia, a manatu foi e afio mai ia le Palemia ea lena, ha? Head of State. Ia, o le, ia, o le Head of State. Ia, o le tasi foi la lena vaega o lea e tilotilo i ai, ia, o Malo faapena, ia, e involve le escort ma mea uma lava, ia, ma accommodations, ia, e pei e ese mai le survey ina o le vaega lena nai lo le, o le tulaga foi lele faalauaitele. Ia lau Afioga le Pule, o a ni tapenaga a fanau aoga muamua mo le faamoemoe? O le taimi lenei o lea e fakalasi lava e le Komiti ma le tapenaga lautele. Ae masalo e faatoa maua isi tapenaga a fanau pe a latalata i le tausaga fou. O le taimi lenei o lea ua ae faamoemoe i aoga ma suega. Ae masalo e lata atu, aua e le tau i ai ni tapenaga, e i ai lava faafiafiaga atoa le latou ia. Na ona faamanatu o tamaiti le latou faafiafiaga ma mea e masani pei o sasa ma nisi mea faatino. Ia ae o le taimi lenei e le o i ai se tapenaga tele ona o lea e feagai fanau ma aoga. Masalo tausaga fou faatoa tau faamanatu nai vaega na i taimi avanoa foi ia. Ia, ma nisi mea faaopoopo pei o le silafia lea e le i leva atu se faamoemoe i tausaga ma manaia o le a foi i ai tapenaga a fanau na ona toe faamanatu lava. Ia, o lea sa maua le fesootaiga ma le tapenaga aua o le fuafuaga o le tapenaga atoa mo taeao, o lea e gafa mai e o lo o alaala i inei i Samoa. Ia, o lea e maua e fai faafiafiaga, ia, o lea foi e ua uma ona saunia le faaiu i tai, ia, tulaga uma faapena, ia, o lea foi e fai le papakiu, ia, aua le fofoga taumafa, ia, ma le tulaga o lea foi ua tapena e le Komiti i inei ia le tulaga o ofu, ia, ma tiputi ma tulaga uma faapena e faatatau ai tai ua uma ona lapoleina i le Avele. Ia, o le tulaga lena o lea e i ai. O le isi vaega taua mo silafia, o le taimi nei, ia, ua fai si faaletonu foi lele o le tulaga o le fanua. Ia, ua uma ona faamalamalama mai e le Susuga i le Alii Pule le tulaga o lea e i ai, aemaise foi o le fesoasoani a le Malo ma tulaga uma faapena. So, o lea ua aliae se lagona i asosi taitasi e fesoasoani mai foi lele mo le tapenaina o lea vaega i le tulaga tau tupe, e saili ai polokalame ia ma tulaga faapena mo le faamamaina o le fanua. Ia, a o le taimi nei, ia, o lea e gafa lava ma le Susuga i le Alii Pule, ia, ma nai faiaoga, ia, le tau fuafuaina o le tapenaga o le faamamaina o le laufanua. Toe oo atu ai tua i le polokalame taeao, o lea e i ai le povi, ia, tulou lava e tu vilivili le povi atoa. Ia, a tele lau meaalofa pe 500 agai i luma, ia, pe mamafa sau fasipovi. Ae nai tulaga na o lo o tapena uma i ai le Komiti nei o lo o Taitaifono ai le Susuga ia Tupai Atoa o ia o le Peresetene o Samoa, ia ma le Susuga ia Feaala Tavini, latou loa o lo o nafa ma le vaega lenei taeao. Ia, o le leitio lea o le o le a le leitio tatou e mai e e faaaoga e matou taeao mai le 8 taeao e tau i le 3. Ia, e faaaoga lava e matou la ua uma totogi le pe 10,000 lea la ua ave i ai. Ae ae fai uma e faaaoga lava e matou le leitio lena taeao a leai loa nisi mea toe alu i tai, a leitio la matou uma i le taimi lena i le 8 aso 3. Ia ma le TV, la e TV One, TV One, ia. Lea ua aumai foi le latou, ua uma foi le totogi le latou airtime e faaaoga taeao. Ia aua la le faalauiloaina i nai matou asosi o lo o tapuai mamao mai. Ia, o le agaga lena taeao. O pe a o taua i le muamua o le o se o le letiefoni o le mea muamua lea fai faatasi. Ae ua leva ona tapena foi nai nisi o vaega lea sa fai tausaga ma manaia le le susu mai Tavini le susuga taeao sa latou galueaiina nai vaega faapena e tau fesoasoani ai i le tapenaina o le 100 tausaga i le tausaga fou lea ua maea le masalo toe oso foi manaia ma le ma le ma le tausaga se taimi o le mai lea o le ia Iuni. Faaaloalo. Pei o le galia pei o Taitaifono ma le o le manulauti o le finagalo o Taitaifono ma le tapenaga a le Komiti mo le aoga. Tusa o le mea lenei e faaeleelea ai le mamalu o tamalii nei, e le foi se isi mai ua ua afifio mai le taugata o pasese ma le ma le tiai o galuega ae afifio mai mo ave o se ki atoa na faamolemole. O se faamanuiaga foi i lou faatauvaa ma le faiaoga. Ia, e faamaualalo mai o le mamalu lea ua tuua valaauina i mea nei. O le faamoemoega ia, o seleni uma e maua, e mo le atinae o le aoga. E foi sa silasila lo outou mamalu aemaise le atunuu i le afio mai o le aufaisaga lea vaai le suafa ia Taua ma le latou foi mamalu o le isi. E foi sa tou auai i le tauaoina o le latou faamoemoe. O se pei na le afifio mai lava o latou ao seleni ma tupe. Ia ae toe foi i mea o galue ai. Tusa o le tapenaga atoa, i ki atoa, o a lava tapenaga o lo o maau i ai le Taitaifono ma Peresetene o Saofaiga taitasi, tasi e faamoemoe. Ia tau miti a nai fanau ia. Ae le o te lagona lelei le faamanuiaga a le Atua e ala i laau nei, a o tuli le latou ai ia. Ia fesoasoani mai ina ia tau foi miti a nai fanau nei i laau. E i ai latou talitonuga ia, o le faamoemoe atoa lava lea mo Avega. Ia manuia fanau, ia maua se mea e avagalima ai ma tagolima ai fesoasoani i le sao o le Malo le aumai i totonu o tupe faaalu. Leaga e silafia o le seleni lena e faapasene. E le mafai ona soona faaaoga faasoloatoa i lava ia. Ia e pei o le, e le i faafaigofie le tapenaga atoa lea, pe le telefoni, pe koniseti, pe tausala, po o le a lava, tasi lava le igoa o lo o tuutuu. Ia o ave ia manuia le agai i luma. Ae o le finagalo foi lea o le Afioga Taitaifono, ia pei ona saunoa atu tamalii nei, o ai lava se sui o Avega sa i inei, manuia lona aiga ma faamanuia le Atua i le vaai atu i le tupu ae o sana fanau. O le avanoa lenei e afio mai ai. E toe maua mea, ae le toe maua taimi. Tasi lava 100 tausaga. E le toe maua se 100 tausaga i tua atu. Lea lava foi e afio mai tamalii nei ma galulue sina vaapiapi lea i nei masina ia a o lumanai Iuni 12. Pau lava lea o le avanoa. E uma loa Iuni 12, le toe maua se isi 100 tausaga. A o le agaga foi lea o talosaga i le mamalu mai foi ni aiga sa oona o latou tuaa i inei. Ia, o lena e tau lo outou gafa i Avega. Afifio mai ma fesoasoani mai i le taulamua a le Afioga i le Taitaifono ma tamalii. Ia, tasi lava le minute. Ia tau lava faamoemoe aua tatou Kolisi. A le mea sili, ia viia ai le Atua, a ia aua ne i aliali se tagata i galuega uma. Ma le agaga faaaloalo. Ua maea le Kerisiano i le so se Mafai ona ou tali atu i le vaega lea. Talu ai leaga o lea e le o susu mai le Peresetene o Samoa e maua ai se faamaninoga o lea tulaga, ia, ae faamalulu atu, ia, leaga e Tumumafono e malaga mai Wellington, ia, o au ou te sau mai Sini, ia, e ese foi le matata a le susuga i le Alii Pule ia e feagai ai ma le aoga, ia, a o le mafutaga a Samoa, ia, masalo o le a i ai se taimi, ia, ona maua atu lea o se maninoga o lea vaega, pe a auai mai le susuga i le Peresetene. E i ai se itu taua e toe fia faailoa i le tulaga o le sailiga o lenei faamoemoe atoa. O le fuafuaga sa i ai, e galulue mai ia mafutaga i fafo mo le atinaeina o le Fale Samoa, ae galulue ia le lautele atoa mo le faamanatuina o le 100 tausaga. O le faamaninoga o lea tulaga, o lea e lafo mai e fesoasoani mai ia mafutaga mai fafo mo le faatupeina o le Fale Samoa lava ia. Lea ua susu mai ma talaaa mai susuga i Peresetene e fai ma sui o mafutaga taitasi. Matou te tapenaina ia le faamanatuina o le 100 tausaga e tauala la i le leitio foni lea e fai i le Aso Toonai. A o le fuafuaga ia, a manuia le faamoemoe taeao, ia e moi e pei o lea e vaevae i vaega e lua, ia ae tasi lava le auga, ia aua leaga e le o se Fale Samoa o se isi o matou, o le Fale Samoa o le aoga. E fuafua agai i ai foi lele ia le faasoaina o le seleni, a faapea ua le gafatia, ia i se fesoasoani mai foi a mafutaga, ia o le a faapena ona fesoasoani foi i ai e faalava ai le tau o le galuega ma tulaga uma faapena. Ae pei ona saunoa le Susuga i le Alii Pule, o le faamoemoe laualuga, o i inei lava i le Kolisi. A o a uma o le fuafuaga, ae manuia, ia, sasaa mai i ei, ia, ae totogi le pasese o tagata ia ua toe foi i le mea e nofo ai. Ma le agaga faaaloalo. E i ai se pili o le faamoemoe? Pe i ai se pili mo le toe o le toe faamoemoe? Ia atonu o lea ua e tagai ae i luga i i, a, na e pipii atu ai pei o le pili lena o le faamoemoe. A vele lava ia e le galo le Atua. E i ai lava le talitonuga o le poto ma le tomai, ia, e le mai se isi lava. O le faalagolago i le Atua ma lana faasinomaga, e le gata e foai le tamaoaiga i susuga i le Alii Pule ma le mamalu o faiaoga, ia, ae faapena foi i fanau aua le aotauina mo le lumanai. Toe faaopoopo atu lava, lea ua saunoa le Susuga i le Pule, ia o le agaga lava lea e tasi, lea na o galulue lava ae faamuamua ma faatitilo i fanau. Lea ua outou silasila i le fale o le Maota lenei sa fausia e tama tuai ia ma mafutaga ua tuanai. Ia o lea ua taatia ai i le aoga, lea ua faaaoga e le aoga. O le agaga foi lea o le Fale Samoa la e fai, la fai i luga. Ia e taatia ai i le aoga ma le fanau. Ia peiseai o le o ata na o lea ua saunoa le Alii Pule, ia lea ua galulue faatasi ai aua ia alo ma fanau mo le lumanai. Ia ae momoli atu le faafetai. faafetai, faafetai atu e fia faafetai i le tatou TV, tatou TV o lea e fia tauana e ona tatou TV na ua maua nai pau ia faasalalau ai TV One, ia ma le FM 89.1, 89 ma tasi. Ia, faafetai lava mo galuega ua mafai ona faanonoa e faalauiloa ai si a matou taumafaiga mai taeao. A o le faalauiloa atu foi e i ai le numera o le account, ia e tau atu pea i inei ma faasalalau atu pea. O le account lea i le Bank of South Pacific, o le 2000 2001 461 256, 2001 461 256. Ia, o tau ona amata ona teu mai tatou tupe i totonu faamolemole le o taeao a. Ia, o le agaga lena, faafetai tele i le TV tasi mo le o le lagolagoina o le faamoemoe a Avele, ia aemaise foi le FM 89.1, ia, o le tatou bank account lena i le Bank of South Pacific, na e tatala avanoa taeao e taeao ona oo atu le mamalu o le atunuu, ia, pe vili atu foi le telefoni, e i ai le matou telefoni na faalauiloa atu pe ono ea laina o i ai. Ia, e mafai ona vili atu e lau donation taeao. Ia, tatou galulue faatasi ai. Masalo lava le itiitia foi pe 100,000 mo taeao a mafanafana le afioga i le Pule ma le